Үтүө күнүнэн күндү суруйтааччыларбыт, хаһыаппыт ааҕааччылара, Сахабыт сирин олохтоохторо! Эһигини бука барыгытын сааскы күнүнэн Таатта хаһыат редакциятын аатыттан эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Бука бары билэрбит курдук сарсын кулун тутар биэс күнүгэр Саха Республикатыгар норуот маастардарын күнэ бэлиэтэммитэ онус сыла буолар. Биһиги бу кэрэ-бэлиэ күнүнэн Хаһыаппыт общественнай корреспонденын Изабелла Иннокентьевна Элякованы, Илгийээнэни эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт уонна Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан литературнай музейга күнүс 14 чааска айар быыстапкатын тэрийэрин иһитиннэрэбит. Быыстапка аата «Хара иис хайҕала» диэн. Изабелла Иннокентьевна Элякова туһунан биһиги хаһыат корреспонденын быһыытынан уонна биир дойдулаахпыт быһыытынан кини үлэтин, айар үлэтин хайдах сырдаппыппыт туһунан аҕыйах тылынан эһиэхэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ, бу үлэ сүрдээх киэҥ хабааннаах уонна өрөспүүбүлүкэҕэ бастакынан даҕаны маннык проектар баар буолбуттара буолуо диэн санааммыт, ол иһин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Бастатан туран, Изабелла Иннокентьевна бэйэтэ педагог, учуутал буолан кини урут куукула театрын тэрийэн эмиэ олоҥхоҕо олоҥхо образтарынан улахан куукулалары айан турар. Ол онтон даҕаны саҕалаан кини төрүт культураны үөрэтэн, сахабыт культурнай нэһилиэстибэтин хасыһан туран үөрэтэн араас музейдарынан Америкаҕа тиийэ үөрэппит киһинэн буолар. Уонна ол үөрэтиитин түмүгүнэн кини биһиги Тааттабыт сиригэр аан бастаан саха халадаай ырбаахытыгар ону тигиигэ күрэхтэһии бэрт интэриэһинэйдик ыыппыта. Ол интэриэһинэйэ диэн иистэнньэннэр уонтан тахса иистэнньэҥ Былатыан Ойуунскай аатынан народнай театрбытыгар кэлэн икки күнү быһа иистэнэр массыыналарын илдьэ кэлэн халадаай ырбаахыны тигэн быыстапкалаабыттара. Ону таһынан 2015 сыллаахха эр киһи оноолоох сонун эмиэ иистэнньэннэри ыҥыран олорон хайдах тигэллэрин бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэтиһэннэр эмиэ ити тэрээһин бэрт интэриэһинэйдик баран норуот сэҥээриитин ылбыта. Бу кэнниттэн Изабелла Иннокентьевна Таатта Саарата Дьохсоҕон Тирэҥсэтэ диэн Дьохсоҕоҥҥо эмиэ иистэнньэҥ дьахталлары мунньан саха этэрбэстэрин тиктэрэн эмиэ быыстапкалаабыта. Маны таһынан саха үтүлүктэрин тигиини эмиэ тэрийэн бэрт үчүгэй тэрээһин буолбута. Бу тэрээһиҥҥэ өссө Изабелла Иннокентьевна Чөркөөх музейыттан Таатта кулубата Иван Елисеевич Кулаковскай оонньуулаах Уйбаан кыыһа сүктэн барар барбыт үтүлүгүн аҕалан көрдөрбүтэ уонна былыргы бэчээккэ үтүлүгү кытта аҕалан быыстапкалаан эмиэ бу тэрээһини ситэрэн биэрбитэ диэхпитин наада. Бу тэрээһиннэр тустарынан биһиги хаһыакка барытын сырдаппыппыт уонна өҥнөөх календарь оҥортолообуппут. Ол курдук календарь үс календарь уонна өссө кинигэ биһиэхэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Онон бу кини үлэтэ хаһыат сирэйдэригэр эрэ буолбакка, кинигэ, брошюра, календарь буолан тахсыбыта эмиэ элбэх киһини интэриэһиргэппитэ, сонурҕаппыта диэн этиэх кэриҥнээхпит. Маны таһынан Изабелла Иннокентьевна биир олус улахан дьыалатынан уонна сүрэҕин баҕатынан адьас оҥорбут дьыалатынан буолар кини иистэнньэҥнэри үүннэрэн иһиитэ. Ол курдук кини көмөтүнэн элбэх Таатта дьахталлара норуот маастардарын ааттарын сүктүлэр. Олор истэригэр бааллар Акимова Изольда, Марфа Афанасьевна Сидорова, Анна Викторовна Афанасьева, онтон даҕаны атыттар. Бу иистэнньэҥнэр үлэлэрин эмиэ хамыыһыйаҕа көрдөрөн сыаналаттараары Изабелла Иннокентьевна редакциябытыгар кинигэ оҥотторон турар. Дьэ итигиттик биһиги Биһиги Изабелла Иннокентьевна үлэтин сырдатан тураммыт, бу бүгүҥҥү буолар быыстапкатыгар кини ааллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥастарын хара ииһи көрдөрүөхтээх. Бу үлэҕэ кини эмиэ ылсыбыта ыраатта. Былырыын баччаттан кини кинилэр хайдах үлэлэрин былааннаабыттарын, хайдах түүлээхтэрин, тириилэрин булалларын интернеттэн хасыһан көрдөөбүттэрин, бу аллаах үн таһаҕасчыттарын таҥастарын хайдах таҥастар тигиллиэхтээхтэрин, сүүстэн тахса таҥас гына испииһэктээбиттэрин, аны кимнээх туох таҥаһы тигэллэрин барытын эмиэ былааннаабыттарын биһиги көрө-истэ билэ сылдьаммыт эмиэ хаһыаппытыгар барытын сырдаппыппыт диэн бүгүн этэр кэриҥнээхпит. Кинилэр бу иистэнньэҥнэр бу бырайыагы толороллоругар бэйэлэрин хаччыларынан, үптэринэн-хаччыларынан, бэйэлэригэр туох баарынан тиктилэр. Онтон сорох түүлээхтэрин биһиги эмиэ хаһыат көмөтүнэн, хаһыат улуустар хаһыаттарын редактордарын көмөлөрүнэн Өймөкөөнтөн кытта булан турардаахпыт. Онон бу бырайыакка биһиги эмиэ сыһыаннаахпытынан үрдээҕин үөрэбит. Бу бырайыак олус суолталаах. Биһиги республикабытыгар ким даҕаны маннык бырайыагы оҥоро илигэ биллэр. Аны эппитим курдук, үбэ-харчыта даҕаны элбэх. Онон Изабелла Иннокентьевна бу сыалын толороору бэйэтэ баантан 100 000 харчыны кредит ылан тигэн бүтэрдэ. Онон чахчы энтузиаст, чахчы норуотун төрүт культуратын тарҕатааччы киһи буолара ити даҕаны түгэнтэн көстөр дии саныыбыт. Онон күндү ааҕааччыларбыт, күндү сурутааччыларбыт, Сахабыт сирин олохтоохторо бу бүгүн кулун тутар төрдүс күнүттэн 20 күнүгэр дылы буолар Изабелла Иннокентьевна Элякова Илгийээнэ бырайыагын Таатта Былатын Ойуунскай аатынан литературнай музейга кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт уонна быһа биэриини көтүппэккэ көрөөрүн диэн эһигиттэн көрдөһөбүт. Онтон Изабелла Иннокентьевна Эляковаҕа биһиги өссө биир санааны эбии этиэхпитин баҕарабыт. Ол бу оруобуна Саха Республикатын норуотун маастарын күнүнэн уонна аан дойду дьахталларын күнүнэн кини күн күбэй ийэтигэр Анна Николаевна Акимоваҕа кини уһуйааччытыгар Саха Республикатын норуотун маастарыгар кэрэ бэлэх буолар диэн эмиэ биир үөрүүбүтүн үллэстиэхпитин баҕарарбытын биллэрэбит уонна биһиги Изабелла Иннокентьевнабытыгар, Илгийээнэбитигэр өссө даҕаны айымньылаахтык үлэлииригэр, кини бар дьон туһугар ис сүрэҕиттэн кыһалларын билэн кинини үтүө холобур оҥосторго оҥостобут уонна киниэхэ саамай кылаабынайа кытаанах доруобуйаны баҕарабыт уонна санаабыт санаата барыта туолан иһэригэр, үөрүү-көтүү аргыстанарыгар ис сүрэхпититтэн Таатта хаһыат редакциятын аатыттан баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал!